Witajcie kochani, kontynuujemy dzisiaj nasze przygody z Ghost Reconem. Możliwe, że jest to ostatnia misja, ale nie ma takiej pewności. Ja nie spoiluję sobie, nie sprawdzam żadnych informacji, nie wiem jaka to jest misja. Miejmy nastawienie, że ostatnia, a póki co cutscena, tak więc... Your time to shine. Hope your Bronx doesn't tip him off. It's Brooklyn, and it won't. You pull this off, and I just might retire. It's not inspiring, Captain. Be fine, kid. Just keep your head on a swivel. Will do. 5 mics to LZ, going dark. Do us proud. You guys risked a lot for General Duca, but you made it work and it's paying off. I'm damn proud of you. The Resistance is making a strong push, rallying around Duca, but Raven's Rock still has an ace in the hole. President Volodin's locked up in a black prison, near borders even we don't dare cross. If the Loyalists are gonna restore their government, they need proper authority to do it with. General Duca has a force standing by to transport Volodin back to Moscow. We just need to go get him. Kozak, you're taking point. You'll infiltrate the prison, locate President Volodin and bring him out. Oj, będzie grubo, to już widać. Co to w ogóle skoki w kosmosie, jakieś te, kurna. Dobra. Szybkie i ciche powiadasz, bracie. To ja bym może wziął Wektora. Wektor, Hektor, no tak oczywiście. Miałbym resztę broni, ale nie dane mi było. Z tym, że może walniemy sobie tłumiczek, bo to nigdy nie wiadomo. No jasne, no przecież misja nawałnica nie zrobiłem jej wcale nigdy, nie? Ja pierdyle. Dobra. A myślę, że zrobimy sobie tak, że... Weźmiemy snajpę. Wytłumiona. Okej. No ale... O, tak, czujnik, strójnik. Let's go to work. Zobaczymy, co nas czeka. To będzie misja bodaj w pojedynkę, o ile się nie mylę. Pierwsza misja, gdzie nie będzie naszych towarzyszy. Czyli jest różnica pomiędzy resztą misji, tak więc możemy przypuszczać, że może to być Le Grande Finale. Zobaczymy. Czyżby miało to oznaczać koniec naszej przygody z Ghost Reconem? Nareszcie! Nie, gra jest zacna. Szkoda tylko, że patch wyszedł tak późno, no ale... Niech będzie! Fraps oczywiście odpierdziela jakieś te fokusy. Już z mety, ale my już przywykliśmy. To już nie pierwszyzna. Tak więc... Ciśnij Alt, aby się położyć. Tak, ja też to, że można się położyć, że można zrobić taki dolphin diving, biec i na glebę odkryłem gdzieś w połowie gry dopiero, tak więc... Idzie. Rycerski złodziej. Azja, Rosja, kraj przymorski. Haha, no tak. No tak, kozak. No jest full metal jacket, kurna, nawet więcej tak. Czy można? Oj, można. Yep.
Nie można wzbudzić alarmu. Generalnie trafiłem z tłumikami. O, dobra. Zabiję nikogo na otwartej przestrzeni. No z tym mogę mieć małe problemy. Jako, że lubię poszczelać. Dobra. Ale jakoś się będę hamował. Alright. How many? One. Dobra. Steady, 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 steady. Chlas. Zostaniesz wykryty, jeśli patrol znajdzie martwe ciało. Ale tego ciała nie znajdzie patrol, panowie, spokojnie. To mogliście już dać te... Co ma za snajper? O, kolego. Okano to. Bayer, bierę. Dziękuję. Dobra. 1, 2, 3, 4. Nie mamy tych, no. Naszych kumpli, nie ma co oznaczać de facto. Dobra. Dzisiaj idziemy typowo na sama Fischera. Splinter Cell w pełni. Tak, czuję, że jak wejdziemy w światło tego reflektora, to czapa. Może nie róbmy tego, Mikołaj, może nie rób tego. Koniecznie! Koniecznie! Tak. Dobra, no mamy jakiegoś kozaka jednego. Jeden tutaj. Ryzyk fizyk! Dobra, ale lepiej, żebyś to, Mikołaj, nie powtórzyły. Zaryzykowałeś faila. Zobaczymy. Hello. Zajebista ta snajpa. Zdobyćna, trofejna. Alright. Infiltruj. No one's looking at you. Ktoś zawsze patrzy. Była szybka akcja bez zastanawiania się, bo było znowu krucho. Balansujesz, Mikołaj, balansujesz dzisiaj. Dobrze. Jeśli to mają być nasze ostatnie poczynania w zakresie tej produkcji, to balansujmy na granicy życia i śmierci, przyzwoitości i nieprzyzwoitości. Będzie taki bardziej short distance teraz. Jaki fajny szlafroczek. Overlord, hunters on site. Copy that, Hunter. Good work. Hack into the security system from there. Good spot to use a drone. Raps, ty jesteś nienormalny. Drone. A, drone, dobra. No, do gleby. Pyk, dobra. Mikołaj nigdy jak był mały nie miał sterowanego autka na baterię, tak więc teraz lami w Ghost Reconie. Ale gdzie? Ciulowo się tym jeździ. Czy to jest RC Cars, czy może Ghost Recon?
przygada. Yep. Trapdoors that open. Lapdog. Dla purystów języka angielskiego. Gra słowna. One guy out there. Done. Keeping the president locked up in maximum security. We'll mark the entrance for you. To jest to maksimum ochrony. Ale no misja jest typowo Splinter Cellowa, nawet wyglądam trochę jak sam, tylko nie mam 3 zielonych światełków. You won't be able to hack the door. They control access strictly through the security room. Move to Będę it. 50 razy obracał, aby znaleźć jeden panel, potem się będę wracał i tam będą wszędzie przeciwnicy. Nie do wiary, nie? O, to już jesteś lepsi skubańcy. Trochę Elite Force. Cóż, że elita, kiedy kozak w akcji. Ale graficznie perfekto. Smugi, ten deszcz, mgła. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie. I działa to dużo lepiej niż przed patchem, a to chyba nie jest zbyt odkrywcze. Nie, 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 nie. A! Dobra. Za śmiało se poczynam, za śmiało. Zbyt śmiało. Rycerski złodziej. No nie byłem wystarczająco rycerski, przyznaję. Raczej taki kmicic trochę. Aż mi się nie chce. They're keeping the president locked up in maximum security. We'll mark the entrance for you. Please mark the entrance for me. Control access strictly through the security room. Move to it. Hello, boy. Ostatnio się nie pamięć nie myli, było to 2. A, bo oni mają te... Cholera. Jeśli ten się kapnie, to ten się kapnie, to tamten się kapnie, oni się kapną i po mnie. Trzeba przeprowadzić manewr lekko ryzykowny, ale... No i teraz się dopiero czuję bezpieczny. Dobry przeciwnik to martwy przeciwnik, tylko martwi walczą uczciwie. Cytując napis z okładki. By nie było, że jestem jakiś kreatywny. Te patrole troszeczkę mają poustawiane tak... nierozważnie. Hello, boy. Overlord Hunter. They've got some kind of retinal scanner on the door. Can you hack it? Negative. But maybe I can get a friend to open it for me. Copy that. Be careful, you're on a nice edge down there.
Roger that. Aha. Myślałem, że będę cis na powrót. Splinter Cell. Splinter Cell. Jak zabierz. What the fuck? Kozak, czy jesteś normalny? Спокойно, парень. Сейчас мы просто прогуляемся. Ты ведь неплохой парень. Ты просто выполняешь приказы. Не хочется убивать себя за это. Завтра утром проснешься и поймешь, что поступил правильно. Kozak prawdziwy gentleman. Kozak, schowaj ten pistolet, którego tak naprawdę nie masz. Security system from there. Nie można wzbudzić alarmu. Wiem. Zdajecie sobie sprawę, że wiem. Да, не знаю, будешь что мне добрый человек. Спросил, кого ты хочешь. Я хочу. Ра, бедно. Sorry. But I had to. Cup of tea? Transmitting now. Kompas HP mają. Copy, we're reading it. It's gonna take us a few to decrypt. Far support's on standby to cover your escape. While we're working on the security data, get your targeting beacons in place. Alright. The alarm system and isolated the camp from the prison. If you have to get loud, it shouldn't be a problem now. Hunter's cleared hot. Copy. PH. Umieć 4 namierniki, a mogę już napierdalać. Dziękujemy. To nie znaczy, że teraz będę jeb. Raczej nie. Dobra. Zdeprymowało mnie to do siania rzezi na nieokreśloną skalę. Co? On tam coś dał w ogóle? Skakaj! No, nie da się. Nie wiem, na ile to jest bezpieczne, ale podajemy ryzyko. Ale mate. O. Ale kto do cholery? Aha. Dobra! Będzie troszkę rzezi na odmianę. Ileż się można skradać? Kozak! Nie taki z siebie kozak znowu, co? Może jednak lepiej po cichu? Zdecydowanie. Zdecydowanie lepiej po cichu. Bo da się żyć. Panie premierze, jak żyć? Normalnie.
Kozak, ty coś ciulasz. Ja nie widziałem, żebyś ty tam coś montował. Stój se, gościu. Stój sobie. W ogóle mi nie przeszkadzasz. Ja bym jednak wolał tego magnetycznego Bayera. Co tak fajnie skanuje. Quiet. Boy, quiet. A tego pana się musimy chyba pozbyć, bo... Gościu, czemu idziesz prosto na mnie? Easy, easy lad i... O fuck. Można zrobić jeszcze tak. Gościu ma VSS-a. Co? Alarm? Dobra. How many? Two of them. And one. Ja tylko amunicję, jeśli panowie nie mają nic przeciwko. Dzięki. Już się zmywam. Nie będę wam niszczył zabawy. Jest okej, jest okej. Wszystko spokojnie, jak po maśle, nie nerwowo. Snajper na wieży, nie będziemy go ruszać. Gościu, sam się prosisz. Zrobimy nasz typowy manewr? Nie! O hell. Dobra, pieprzyć. Jeszcze mamy szansę. Aż takiej penetracji pociski nie mają. Montuj, kozak, montuj. Odda. Nie odwraca się do mnie. Plecami. Taktycznie od osłony do osłony. Jep. Jep. No wybacz. Ty też. Jak tym trzepie, ja pierdyle. Shit. A! Hello. Surprise for the effort. Dobra. Montujemy ostatniego dziada. Mamy to. Nie, jeszcze jeden. Aha, to był trzeci, okej. Ammo replenished. Overlord Hunter, target beacons are in place. Roger, Hunter. We're seeing him.
some security area. Head back that way. We'll pop the door for you. Pop the door for me. Thank you. Winda. No to już Splinter Cell 100%. Nie, to nie jest winda, bo to jest winda? Nie, to nie jest winda? Nie wiem co to jest. Jakby tak sam mógł być jeszcze niewidzialny, to już by w ogóle była czapa. Dla Overlord, przeciwników. Hunter's in. Heading down now. Copy, Hunter. We've got zero visibility on those lower levels. You'll have to locate the president yourself. Finding him shouldn't be a problem. I'm more concerned about getting him out. This isn't your typical VIP grab. President Belodin's ex-military. Once he's springing, he'll know how to handle himself. Oczywiście How's he frap gonna się feel about wkurwio. Americans bailing him out? You'll have to ask him. No, Yeah. świetne metody. All right. Good luck, Yep, young man. alright. Roger, Overlord. Back in a few. Ładowanie. Okej, a prezydenta będziemy uwalniać tak... Znaczy właściwie uwalniamy go przez całą misję, ale będziemy uwalniać go tak centralnie już, technicznie go uwalniać. Będziemy już w kolejnym odcinku, nie wiadomo, czy nie ostatnim. Tak więc póki co, trzymaj ta się.